a secretary, revenue officer, mondol, SK atum, arong arong, adon adon, humri damsi, labangso apatta itum ron pachetang nangji pu labangso asai angdeng henlo purthimi akemang. Labangso asai angdeng pini dak Serdihun Aklam Boitharangso along non akimi MLA a-constituency, Amri a-constituency pensi pangcheng pon-iklo. Labangso asai angdeng kedeng ponlo lake Karbi Anglong arat akopai pusi ilitum matha nangpo don marli. Lasi neli athepi alam ningjelo, ilitum along revenue EM mate MP akehai ta do, lapen ke CM akehai pen ta ningje ponpo. Lasi pini dak Karbi alam karju vai dak thekthe dut banghini do tahai. আজি এই শুভ কাৰ্যসূচীত আমি পূৰ্ঠিমি আকেমাঙৰ যোগেদি যিসকল কাৰ্বি আংলঙত দুৰ্গম এলেকাত বসবাস কৰা যিসকল পট্টা এখন পাবলৈ কাৰণে চাৰ্কল অফিচত